Madzulo abwino kwa nonse yakonanso nthawi ija ya zanyengo. Kunazizira kwambiri kukiya ndi madigiri okwana 6 ndipo kuchitedze kunazizira ndi madigiri okwana 7, kudedza kumzuzu madigiri okwana 8 pomwe kwa Vumbwe kunazizira ndi madigiri okwana 9. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera ena a dziko lino ndipo nyengo yozizira ikupitirira makamaka usiku uno komanso m'bandakucha. Mphepo yamwera ikupitirira kuomba pa nyanja zathu zonse kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba kamphepo yachinyotho pang'ono yochoka mnyanja ya Mchere ya India imene ikufika mdziko lathu lino. Usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo mawa kuzazizira madera ena monga kuzuzu kuzazizira ndi madigiri okwana 10, kukasungu 9 ngakhalenso kulilongwe koma ku Blantyre kuzazizira ndi madigiri okwana 12. Maomwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mwayi wa mvula yowaza makamaka madera ena a chigawo chakumwera koma ku chigawo chapakati ngakhalenso kumpoto tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ochuluka. Ndipo masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino. Kuzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 22, 24 kulilongwe, 23 ku Blantyre koma kusanje kudzatentha ndi madigiri okwana 29. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali ndi kamwayi ka mvula yowaza madera ena a chigawo chakumwera. Machigawo chapakati ngakhalenso kumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo pang'ono. Ndipo mkucha la Mulungu tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri koma yozizira usiku ngakhalenso m'bandakucha. Zikomo poonera za nyengo munali ndine Charity Mapondo. Khalani odziwa dziwani za nyengo.